ကံသုံးပါးတို့ဖြင့်ယောတိမြတ်တို့မညွတ်ကြွ၍ရှေခိုးဘူဇောဘူးမြောမန်လျော့ကရောလကြခြင်းဒီဟုသောဘူဇဝန္တတက္ကစကာရဝမနာမကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေရနာယနေ့ကြရသောမောင်ပုံညံပြည့်ယတရားပြည့်မွေးနေ့ကုသိုလ်ဖြစ်ဖြင့်ဓမ္မရဝါဇောကြောင့်၌အတွင်တရင်သုံးတော်မူကြကုန်သောစာကြစာသင်တန်ကရောရှင်သူမြတ်တို့အား တံခါဂုံကိုအာယုံပြည့်၍နေသောစရှိသောလူတန်းဘွယ်ရာအဖျားဖျားတို့ကိုဆက်ကလူတန်းကြောင့်ဖြစ်သောဒါနကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေရနာတရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွငါးပါးသောသီလတော်မြတ်တို့ကိုခံယူခြင်းသုံးဆောက်တိလတန်းဖြစ်သောသီလကောင်းမှုကုသိုလ်ကံစေရနာပွားများစေပွားများလက်တက်ဖြစ်သောဘာဝနာမယပုံညကုသိုလ်ကံစေရနာအဖျားဖျားတို့ကြောင့်မိမိတို့အလိုမရှိရမတောင့်တအပ်သောနိဒ္ဒဗေဒံယမခသိန်း 3 ဒိဋ္ဌိဘဝတိုင်းဘဝတိုင်းကင်းလွတ်ငြိမ်းကြကုန်ပြီ၍မိမိတို့လိုလားအတောင်းတအနှစ်သက်အမြန်တို့အပ္ပံစင်အပ်သောလောကီစုဘောဓိစုကောင်းကျိုးချမ်းသာကြတဲ့ယေမင်္ဂလာဖျားဖျားတို့နှင့်ပြည့်စုံကြကုန်လျက်အဆုံးဘဝနောင်ကာလ၌ဘုရားပိစေကဗုဒ္ဓအစရှိသောအရိယာသူတော်စင်တို့ သံဝင်ကိန်းအောင်ရဖြစ်သောနိဗ္ဗာန်မဘုကိုရလွယ်ရောက်လွယ်မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြသောသူတော်ကောင်းများဖြစ်ကြပါစေ။အဟံပန္တိဒိတရဏေနသဟပြင်စသီလံဓမ္မယာဇာမိအနုခံကတဝသီလံဒေထ မေပန္တိဒုတိယံပိအဟံပန္တိတိတရဏေနသဟပြင်စသီလံဓမ္မယာဇာမိအနုက္ခံကတဝသီလံဒေထမေပန္တိတတိယံပိအဟံပန္တိတိတရဏေနသဟပြင်စသီလံ တမန်သရဏံဂစ္ဆာမိဒုတိယံပိဗုဒ္ဓံသရဏံဂစ္ဆာမိတံခံသရဏံဂစ္ဆာမိဒုတိယံပိဗုဒ္ဓံသရဏံဂစ္ဆာမိဒုတိယံပိဓမ္မံသရဏံဂစ္ဆာမိ တတိယံမိဗုဒ္ဓံသရဏံဂစ္ဆာမိတတိယံမိဓမ္မံသရဏံဂစ္ဆာမိတတိယံမိသံဃံသရဏံဂစ္ဆာမိသရဏဂမနံမာပရိပုန်ဏံမာနာတိဘာတာဝေရမဏိသိက္ခာပရံသမာတိယာမိ အဒိဏာဒါနာဝိရမဏိသိက္ခာပရံသမာတိယာမိကာမေတုမိစ္ဆာစာရာဝိရမဏိသိက္ခာပရံသမာတိယာမိမုသာဝါဒာဝိရမဏိသိက္ခာပရံသမာတိယာမိ ဒုရမေရယမေဇဗမာဒဌာနာဝိရမဏိသိက္ခာပရံသမာတိယာမိဣဒံမေပုညံဣဒံမေသီလံနိဗ္ဗာနတ္တပစ္စယောဟောတုအပမဒေနသမာဒိဌ
Alumalai sulai wame. Tanggada dima neba nada pisayo hodu tangaro bang a tangagongu shimaiwe ludamba I asemya paya I kamudi doka kade chonyama Nyanipan I Yaya Yajau Agaundo Atau Abba Pshibazida Ashimyapaya Tadu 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 ကဲရေစမချခင်တရားလေးနည်းနည်းနားကြအောင်နော်ကဲဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2563ခုနှစ်ကောဇာတက္ကရာ1300ရာ68ခုနှစ်ကဆုံလပြေကျော်14ရက်နေ့မှာဓမ္မဒရဝါစုကျောင်းတိုက်သူလာရောက်ပြီးတော့ကျောင်းတိုက်မှာတရင်3ညရဲစာချစာသင်တန်ဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့အားနေစွမ်းဆက်ကလူရညရဲ အလူရှင်မိသားစုများကမန္တလေးမြို့အောင်မြေသာဇံမြို့နယ်စကူလံ88ခုနှစ်လမ်းမှာရှိကြတဲ့ကိုထေးအောင်ကျော်မဆွေစင်မိုးသားမောင်ညံဘုံပြည့်မိသားစုတို့ကနေပြီးတော့မောင်ညံဘုံပြည့်ရဲ့ရက်တရာပြည့်မွေးနေ့အထိမ့်မှတ်ဖြစ်နေကျောင်းတိုက်မှာတရင်3ညတဲ့ နေစွမ်းဆက်ကလူတန်းပြီးတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတစ်ခုကိုပြုတာတဲ့တို့သူတော်စင်များရက်တရာပြည့်မွေးနေ့ပါတယ်လေရက်တရာပြည့်မွေးနေ့ပြုလုပ်ကြတယ်အဲတို့သူတော်စင်တို့ဒီဘဝဒီခန္ဓာလူရဲ့လို့ဖြစ်လာကြတာဒီကုသိုလ်ကံလေးတွေပါလို့ဖြစ်တာတဲ့ပါလေးတွေပါလို့ကုသိုလ်ကံလေးတွေပါလို့အဲလို့ဆိုတော့ဒီဘဝနေတဲ့အခိုက်အတန့်လည်းပဲအဲ့ဒီကုသိုလ်လေးတွေ ညအောင်ကိုယ့်ရဲ့တဏ္ဍာမှာပို့ပြီးတော့ကြီးမားလာအောင်ကြိုးစားဖို့မလိုဘူးလားလိုအပ်တယ်တဲ့ဒီနေရာလေးမှာသာယရဏသမီးယရဏလေးတွေဖြစ်နေမွေးဖွားလာပြီဆိုရင်မိဘတိုင်းမိဘတိုင်းကကိုယ်သားသမီးကိုကြီးပွားစေခြင်းချမ်းသာစေခြင်းရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတယ်ပဲပေါ့အဲ့ဒါမျိုးကြီးပွားစေခြင်းချမ်းသာစေခြင်းလို့လည်းပဲ နာမည်လေးတွေပေးကြတဲ့အခါမှာအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ပေးတာလေးတွေရှိဘူးလားရှိအဲနာမည်လေးတွေပေးဆိုကိုဒီမှာလည်းပဲနာမည်ဘယ်လိုပေးထားလဲမောင်ညံဖုံးပြည့်ပြောကြည့်ပါဦးဇူရလေမောင်ညံဖုံးပြည့်ဆိုအဲအဲ့လိုဆိုတော့ဒါလည်းပဲအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်မျှော်မှန်းပြီးတော့နာမည်လေးပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်တို့သူတော်စင်များဗုဒ္ဓရဲ့စာပေမှာညံကောင်းစေတဲ့ တရားနဲ့ဘုံကံကြီးမားစေတဲ့တရားဗုဒ္ဓရဲ့စာပေမှာတိုက်ရိုက်ဟောထားတာရှိတယ်။အဲညံခုဒီမှာကြည့်လိုက်ရင်ညံရဲ့ဘုံပြည့်ရဲ့စကလုံးဘယ်နှလုံးပေါင်းထားတာနှလုံးပေါင်းထားတာเนาะညံပြည့်တယ်ဘုံပြည့်တယ်ပေါ့ပါတယ်လေညံပြည့်တယ်ဘုံပြည့်တယ်ဆိုတော့အဲညံကတို့သူတော်စင်များဘယ်လိုနေထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာဉာဏ်ပညာကြီးမားလဲလို့ပြောရင်စာပေမှာတော့ အချက်၄ချက်လိုက်နာကျင့်သုံးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဉာဏ်ပညာကြီးမားတယ်တဲ့အချက်ပဲနှစ်ချက်၄ချက်တဲ့အဲ့ဒါဘာတွေလဲပြောရင်နံပါတ်၁ကပညာရှိသူတော်ကောင်းကိုမှီဝဲစိတ်ကချင်းတဲ့ပြောကြည့်ပါပညာရှိသူတော်ကောင်းကိုမှီဝဲစိတ်ကချင်းအဲဘဝရှောက်လန်းရတဲ့အပိုင်းမှာကိုယ့်ရဲ့ပညာအားဖြင့်သာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးမရှိဘူးလားရှိ အဲဉာဏ်ပညာအားတွေကောင်းခြင်းရင်အဲ့ဒါမျိုးပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကိုရှာဖွေပြီးတော့တို့သူတော်စင်များပေါင်းသင်းဖို့လိုသလားမလိုဘူးလားလိုတယ်အဲခုကိုမွေးထားတဲ့သာသမီလေးဆိုရင်လည်းပဲ
တို့သူတော်စင်များညံပညာတွေကောင်းပြီးတော့ပညာတလေးဖြစ်စေခြင်းပညာရှင်ဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့အကျွမ်းတဝင်ဖြစ်ဖို့လိုတယ်သူတို့စီမှာနိခံဖို့လိုတယ်သူတို့စီမှာစနစ်တကျထားဖို့လိုသလားမလိုဘူးလားလိုအပ်တယ်အဲ့ဒါလေးတွေပြုလုပ်ပေးရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကညံပညာအားတွေကောင်းတယ်တဲ့အဲ့ဒါကြောင့်နံပါတ် 1 ပညာရှိသူတော်ကောင်းကိုမိဝဲစိတ်ကြရပြောကြည့်ပါပညာရှိသူတော်ကောင်းရဲ့ဇကားကိုနားထောင်ရမယ်တဲ့ပြောကြည့်ပါပညာရှိသူတော်ကောင်းရဲ့ဇကားကိုနားထောင်ရမယ်တို့သူတော်စင်များအဲ့ဒါမျိုးနားထောင်တတ်တဲ့အလေးအကျင့်ရှိဖို့လည်းပဲလိုအပ်တယ်ပေါ့အဲလူသားဖြစ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော်တော်များများကရေရှည်မှကြိလိုက်တဲ့အခါကျတော့ အတ္တလေးတွေမာနလေးတွေဘက်ကိုယိုင်သွားတတ်တယ်ဘယ်ဘက်ယိုင်လဲအတ္တလေးတွေမာနလေးဘက်ကိုယိုင်သွားပြီးတော့ဘဇုကိုဆရာတင်ရမှာလဲဘယ်ကိုသွားပြီးနိခန်နေရမှာလဲဒါမျိုးမလုပ်လဲပဲငါဘာသာငါလဲရပါတယ်ငါဘာငါသာလဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့တို့သူတော်စင်များအဲ့ဒီအပိုင်းကိုယိုင်ပြီးတော့သွားတတ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မို့တို့သူတော်စင်များခုလောကကြီးမကြီးပွားတာမတိုးတက်တာကလည်းပဲအဲ့ဒီပြဿနာပဲ အတ္တမာနတွေရှိတဲ့အခါကျတော့တယောက်နဲ့တယောက်လက်မတွဲနိုင်ကြဘူးသူကလည်းပဲသူလှုပ်ရင်သူအကောင်းကိုယ်ကလည်းကိုယ်လှုပ်ရင်ကိုယ်အကောင်းတယောက်နဲ့တယောက်ညှိနှိုင်းတာတိုင်ပင်တာဆွေးနွေးတာစုစည်းတာရှိရလားမရှိဘူးအဲ့ဒါမျိုးမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့နှစ်တွေကဘလောက်ဖွဲကြကြကာလတွေကဘလောက်ဖွဲကြကြလူစိတ်တဲ့မပြောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့တို့သူတော်စင်များကြီးပွားမှုတိုးတက်မှုအောင်မြင်မှုတွေလည်းမရနိ
mule, maluewu, shire bogo, chenyan ledwe nai mule, maluewu pibiro, adama nari, jigo nyare, erajamu, tena namia, pinya shi duro gongye, zaga, natamu, ludala maluula, luade, era di lewe, nyam pinya jia, jijaume, erajam pongye, naba shidwa, panaba, naba shidwa, naba dega, Pinyashidurogongu, miwe sika yame, number nega, Pinyashidurogong zagagu, najayame, natangyam. No number dunga jaro, sita kongame, pakonga, sita konga. Eri sita kongu ale, drogu, yejirebo. Dodurozemia sita kongzura, tcharo mobong, no? A son yau de sidi, mawin move your, yojiba. A son yau de seide, mowen mogo, biora. A son yau de seizura. Loba de jilon yenle, a son yau biro. Dodurozemia lo yede, mala de. Dodare de jilon yenleve. A son yau biro, amari, lonjumida de. Now a dinya, bududa ari, ne lon yenle. Tui wizidi, de biro, mia biro, amayuni, pchedade. Now to go a manari, de jiyenleve, amayuni, pchedade. Now to go, a mini, a usari, money and leve, the pivin, a son yaw dwarari, pshedade. Now the owner the yaw, than the yari, mialoni and leve, a son yaw sidade, win ladade. Dodurozemia, adi sidas, huri, tenanamia, nain chavu, ludalamalula, lure. Erarigo, Monday nine day. Dodurozemia, a son yaw biro, lo yadia, extremism, extremist bago, they be mia biro. A son yau de, you sa, a son yau de, lo ye, era muri pibiro, loba zon, doda zon, moa zon, mana zon, a son yau dari, mishiula, si, era jang, luda pshende yen, sita gombo, luda lama lula, lure, era jang, sita gongli, tabu lure, era suinle, nyamjinya jimare, bongyen, banamu ya, tomu ya, no? Pinya si duro gongu, miwe sika yame, Pinyashi duro gong zagago, natong yame, sita li gong ya. Nautakuwa, di bi yen, letwe, gentongame, biojiba. And di bi yen, letwe, gentonga. Doturozimia sari below gong gong, yitari below gong gong, hobio jetty below gong gong. And then you re a sin em open, lina, gentone, a singuba, dubu, ludalama lula, luade. Below where lanyon jaga, gongi, gongi. Lentwe malowi, eri bogoa,
Ari lanyon jago, abjewa kanzana ine bogo pipo loyela, malueu, erajamu, letui, chien dombi, toturozemia, shida nyambinya wa pubiro, tamia dware, erajamu, nyambinya ne badalu, jia, jija ondea, panapa, leva, pinya shi, turo gongo, miwe, sikayame, pinya shi, turo gongye, sagago, Natangyame, Saitaliga, Kongyame, Tibiyan, Letwe, Chintungame, Adi Diyarigo. Dodurozemiya, Letwe, Lopo, Lodalama, Lula. Adi Diyar, Dodurozemiya, Limyogo. Chilaye, Adwin Abyan, Kweluya, Eistanene, Internet, Namyoshire. Diniyama, Piyenpa, Ajaunga, Napa. Adwin Ajaunga, Napa. Pyojiwa, Piyenpa, Ajaunga, Napa. Adwin ajaunga napa. Pienpa ajaung suraga. Pienya si duro gaung sura. Kuye pienpa. Pienya si duro gaung biore zaga sura le. Kuye pienpa. Eri pienpa ajaung napa ga le. Piezo mbo malu ula. Lure. Nao kuye muyem chete. Internepa inga le. Piezo yama napa. Eri napa ga. Saitha gaung na ne. Letwe chendau na. Pio jiwa. Saitha gaung na ne. Letwe chendau na. Eri Saita Kaumu ne Letwe Chintou Mu Jaro. Dodurozemiya Kurai Me Yara. Chiyane Abhyen Jau Nabaga Lanyon Piyo Me Pshita. Hotamola. Era Jau Mu Kurai Ajau Lebe Napa Piyo Mu. Piyenpa Ajau Nabale Piyo Miro. Eri Liva Da Piyo Ni. Eri Pogwa. Nyamjinya Dodurozemiya Tsene Tsene Mye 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 Biro. Tware Daga. Nyamjanya jima jau ne pata biro, Buddha ye sabi ma lanyon thara. Now bong ji sure bai ma bong gan ji zire deya. Yo jiwa, bong gan ji zire deya. Eri bong gan ji zire deya jaro, Buddha ye sabi ma seva dong yo piyata. Panapa, seva, eri seva gu. Doduroze miya laina jindou ne bogo, manamiya di bong gan ji me bogo jire ve. Number Diga, Pigan Sonjaya me, Parawa me, Pigan Sonjaya. Dodurozemia, Luamiane, Nayan, Durovazi Gajire, a Ujire, Baroma, Simagua, Durovazi Gaj, Yamujire, Miolem Biro, Koga Bian Juyama, Koga Bian Lobia, Koga Bian Biro, Bambuya Majaro, Mini Re Bogu, the Logama, Bongan Jibo, Loyala, Maluevu. Eram yo bogo, yeshi majaro, ludariga, alung shiang duaja. Tilua, a ujirebe, a bimashibu, lo tamba dualuce. Todurozemia, lure dure, wenlo yadela, miaro. Era jamu, a uda majire, tita mopene. Pira ganagu leve, lopo, lo da lama leula, lure. Now number nega, cogentila, kawame, yojiba. E cogentila, kawa. Dodurozemia longanego, yishi lode abaima, kujende yaha, toro go yejira. Kujende ya magaune bogo di, kanavama duyayeno. Dodurozemia du jiara, bounden lo le gaune, pioya suara le gaune. Tame sita di bola lili, lankwe lali, loya di jibiro, lankwe lare, abiosuri jibiro, lankwe dwajare. Tamuri mishiula, si, era jamu, kujende ya magaune. Bazuga ma abong de malochemu, tada na wondam chipi, lupipi, dudu webo. Era jang dodurozemia, kujen de yali, gongbo, luda lama lula, lule. Kujen de ya gongsura, de charo mogu, luda so ye. Tada pcheda, nisadari malopo. Turova busi kura wada, chong yudari malopo. Turova damia, bi maso gabiro, pui shu nire, bogo mu mapipo. Now Lenya Nire Bogum Yo Mapchipu, Tausa Muyan Nire Bogum Yo Mapchipu, Luda Lama Lula, Lure, Diaru Diamya Yara Mayara, Kanata, Lupchi Nayan, Luze Line, Lu Gentilali, Shinibu, Luda Lama Lula, Lure, Eram Yo Nina, Eri Boguale, Jiwa Dude, Omime, Bongan, Pi Lame, Bogove, Bongan Jime Bogu, Erajan, Bigan Yame, Gojendea, Kaungyame, Yojiwa. Peganya me, kujendaya kaunga. Ken nautakuga, teya atawa me, biojiwa. Teya atawa. Dodurozemia, teya atawa desura, lansinga, neyepe. Sita gu nyin on lota ne, nyambinyawu duwa on lota. Biojiwa. Sita gu nyambinyawu duwa on lota. Teya atawa jinye yuwecheka dinam yuwe.
Sitaka Dodurozemya Tusekusaya Pianluen Nere Adwaja Munyinjamu Pyojiva Pianluen Nere Adwaja Munyinjamu Ho Dwe Didwe Adwiri Miare Ho Ayon Di Ayon Ayon Ni Miare Eram Yuri Pianire Adwaja Eri Ayon Ni Amyum Yubo Mame Sega Pianire Adwaja Lune Sine Te Makata Pyojiva Lune Sine Te Makata Eri Lune Sine Te Makata Bogo Chilai Piatana Doro Tere Kali Lungan Lo Yene Dodurozemya Alote Leba Dwara Muru Baba Dwara Muru No Ho Chosateu, Taku Badwara Muru, Damuri Mishula, she Eramuri Pichara, she Eramuriha, a low tema, Pamayau Lule, say me out there at Dwajamu. Dodurozemia, Longan Lodaga, the Chas, Sega, the Chapian. Sapa leve, Duduwe, Dodurozemia, Sapa Nire, Sega, Dong Yau Melyozu, Babiolu Bioma, Madiu. The young Lule, a Duduwe, Lua Tiny Raman, a Sega, Dong Dim Yau Dune. Dodurozemia, Adam, you pinned it, Boguale, the Mari Yayala, Mayau, the Mari Mayayan, Noka, Binyamala, Namu, Erajamu, Batama, Baye Jones, or Sitago, Suzi, Biro, Dini, Omwin, and Bogu, Pipu, Lodala Malula, Lode, not the Saint Diana, Binyanyan, Jiwaya, Jiwaja, and Pete, Wibadana, Longani, Lopo, Lode. Eri Lungani Loyeno, the Pibin, Lua the Wopaudua, a Chigan the Wopauingua, Lua, Nida Tain Depchetua, Chigan Suraga, Ubamabi, Yaujam Mema Sure, Name Piotuadore, a Semu, Yaujam Mema Name Piotuabiro, Luda Uchi, Tumale, Kanangava, Kumale, Kanangava, Tumale, Yonena, Kumale, Yonena, Eri Yolina Lineve, Naku Bonsa Biro, Lolo Nire, Pogobe, Lu. Nale Dwaye, attend Jiziale, Sidela, Shiro, attend Diziale, Sidela, Machiro, Lua Nita Tindadwa. Now the owner de out Dujare Abai Maleve, Dia Yazia, Dorogone, the Nid Dwede, no? Omen Yu Yuen Birola, not the Nid Dwilite, Pobiro, Omen Yu Yuenla, the Pivine, Jas Sendora, Machiula, she, Dodurozemia, the Nazi Jo Dwaye, who were Gone Ham, Shiro, that dear, the Pivi Gilili. Jamayere, so you be rot, Walliwe, Elusoro. Ni niare bawati, Yayi bawa, Yayi cana, Barele, Yayi bawa, Yayi cana, Kubawa do a conju, Loka yi do a conju, Amya do a conjugo, Song Yuan and Amya, Song Yua be rot, Bawat the Mai Madang Lady, Tudwabu, Luda Lamalula, Eraha, Yijiwe, Dodurozemia, now so maro. Aloha, Nigon Chodo, Dinya Mabe, Sonda Jare, Bazube, Pipi, Bebadawe, Gogwe, Gogwe, Balon Name, Jire, Bogowe, Pipi, Sinyada, Pipi, Chana, Duwe, Pipi, No Songe Garo, Dinya Ma, Alon Sonya Yara, Hodamola, Erajan, Nini Re, Kaidama, Say that Didi Nyen Line, Nyamjinya, Amyen Line, Pio, Diali, Lopo, Luda Lamalula, Lure. Erajang Bongan Jijin Ye, Pikan Yame, Kojendia Kawame, Tealunga, Lua. Gain not the Kuga, Jidu Rogu, Yuti Liza Yame, Barele. Eh, Jidu Rogu, Yuti Liza Yame, Dodurozem Ya, Kukete, Muila, the Kaliswin, Titi Chaja, Yusubu, Luda Lama Lula, Lure, Dodurozem Ya, Alue Dom Nirari, Shirepo, Luego, Lanyon Yarari, Shibiro. ကုကေထဲမှာကြည့်ရင်တော်တော်ကိုတောင်းကျမ်းပြီးတော့ဆေရာဆူရာစုံနေအောင်ပဲเนาะအကုန်လုံးဖြစ်ပြီးတော့အယူသီတွေလည်းတော်တော်ကိုတန်ပြီးတော့လူကြီးလူကြီးမှလည်းမသိတော့အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်ပြီးတော့အလွန်ကြုံနေဖြစ်လာတာတွေရှိတယ်တို့သူတော်စင်များအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေနေဆိုရင်လူကျန်စိတ်ကျန်နေဆိုရင်ဘဝဟာငြင်းငြင်းချမ်းချမ်းရှောက်လန်းလို့လွယ်ပါမလားဘယ်လိုမှမလွယ်ဘူးခုတို့သူတော်စင်များဖြစ်နေတာလေး
ကိုယ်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 
Eramu dodo zemia, lungeliri, mapche au, tenanamia, taliri, the miliri, muilai, sine, senine, pizu, pio tombo, lo da lama leula, lure,
เอราจะมุบงกันจีจีนจีดูโรกูยุติลิซายาเม่เรบาร์เรเลจีดูโรกูยุติลิซายาเอรามิวยุติลิซาเบย์ทุดูโรเซมยาเบลูปุกุกาลิซาไนนั่นเลยมามานาชาธามาลิซาไนนะเบียจีบ่มามานาชาธามาลิซาไนมามานากาทาวนีเรสุระทุดูโรเซมยามานาสุระปาลิซากามิยามาลูเบียวย์อัตเทนยาวดวาระ ปาร์เรเลอัตเทนยาวตัวละมานาจีเรสุระอัตเทนยาวตัวละกูกูกูฮูลาบิลูเทนตัวละปีนี้ลีเนเน่ได้ยังมียาจีเด็ดเดือดเทนตัวละอุซาลีเนเน่ชีมียาจีชีเด็ดเทนตัวละลูกไปงวยอาณาชีไลมียาจียานี่เดือดเทนตัวละเอราวูมานาจีเรลูกโจระปาจีระมานาจีระเอราจะมานาจีไลยังบอกว่าตูเล็บเจสีกูเล็บเจสีปวงเจนเล็บเจสีอาลูเจสีตัวละเรมชิวละชี เอราจะมานาจีเรปกติตุรบากูอยู่ที่มาเป็นนายมูเอราจะมูมานาเรชอชาบีโรจิตุรบากูอยู่ที่ลิซาเดเดจิ้นลีเรมวยบุลุตลามเลวลาเลวเรเอราส่วนปงกันจีบาลีเมเรลีบายาตัวปนปะลีบายาเกณฑ์นอร์ดบากาจารอวิยาวิสาเลวะเมเรปาเลวะวิยาวิสาเลวะทุดุรเซมียาวิยาวิสาสุระอเมียนเน ผู้บังบีรอตายินนายสังเวยดาวเปล่าละโลกอะไรมันเนี่ยติดตันยิ่งมาพิพูดดูเลยตัวบ้านตายีเรวัยเหล่านี้กูเลวัยบีเหล่าผู้ตัวบ้านนายีเรเหล่านี้กูเลวัยบีรอเหล่าผู้ลูดลามเหล่าละเลวเลยลูกพิพีรอเปลี่ยนทวันเนี่ยจะรอจะรอเปลี่ยนหัวจะพิพีเยาว์ตัวเยาว์ตัวเองเนี่ยโลกอะไรเนี่ยจะช้าสิพิจารณาเด้อเอราจะมูวิยาวิสาเหล่าเบิดตัวเปลี่ยนเช่นยันตัวยาเร่สกับพิบีเด้อ นอกจากคู่กับเชียงดาวมันยันนาบีรอดที่คันสิลีรินเนี่ยคุณลุงสิลีรินเนี่ยเพราะว่าพี่ตัวเนี่ยทุดูโรเซมียาไม่ดุยาลีลีเจียนยันทันนายเยเยสสสลุยาดีกับเชลลาลีลีเวที่เอาเนี่ยเดียวมันนิสลีลีเจียนทันลีลีเชิดเดเอราจะมูเลดเวจาวูลูดลามันลูลาลูเรเอราจะวิยาวิสาลูอาเมเรบาลูอาเมเก็บบ่อยเป็นบ่อยอ่ะอาบ่อยอ่ะเนาะ ปีกันสนเจียเมกูเจนเดียกาวยาเมเตียเหล่างานเลวะเมจิตุรุโกยุติลิซายาวิยาวิสาเลวะเอราส่วนปงกันจีลาวาลิเมเอเกนอตคู่กาจารอมีอาดัมเบวียาเมเปียจีบ่ามีอาดัมเบวียากูดูลีเรลูบีดวาลุเชียงกูก็ลูบีเมตุรุบากูเลเบมีอาดัมวิบุลูดลามเลวละเอรามยูลีเรลูบีดวาบเชียงดูตุรุโรเซมยา ตัวมีอาดัมเบวิไลกูว่ามีอาดัมเบวิไลตัวมีอาดัมเบวิกูว่าดารุขอไลตัวดารุขอเรบกูว่าเบมีอาดัมเบวิเรบกูพิลไลเนี่ยเบียมีอันลันลันโลกาลูดาริกาปูบีโรนิสซาบีโรชิเชกังเงี้ยพิพุลูดลามเลวละลูเรตัวตัวเซมยาสีวายลูเลนิญญญญญเนี่ยปาดายลูเลนิญญญญญเนี่ยอารมณ์นิญญญญญเนี่ยสีตัวตัวเซมยาเชิงกงวิสไตน์เนี่ยวิสมันนี่เดตัดดาลวาระบ่ เอรามโยมวิ่งเช่นดรอพิวเนงวิพิวเช่นพิวน้องอายุเอพิวดามิวเรมิสิวลาสิอะไรแบบกูปาดวาระเอราจะมุอเมียดัมเบวิยาเมเรปาวิ่งชาวบ้านยาตัวปนนบ้างเกณฑ์นอดกูว่าตารุขอยาเมเรปาลัวตารุขอยาตารุขอยาเมื่อตุลุยกูอาบีระทักขันนะปาลูดาเลลุยกูอาบีระทักขันนะ ตัวตัวเจมียาอะไรลุยอาบีทักขันสุเรไปมาเลยเว้แต่ในนั้นมีอะไรว่าก็กำมือลุยกูว่าอายาวันตาตารุขอบุลุดละมันเลวละเอรามโยขอไล่ตัวเพียงแต่นี่จะงาเลดิลุลุโอมาเว้งารุเลดิลุพิเดนาเว้สุเรอดีตสิลีเรวิมบีรอนุญญามุเตมุเอมุสิตาลีเรโกชุนเนมิดาสิตาลีเรโกพิอบยองตัวอ๋อลุบิดามาพิบุลาพิเด เอราจะตารุขอว่าเมเรเก็บเบาอย่างคนนับบาอย่าปนนับบาคนนับบาอย่าเกณฑ์นอดบากาจารอเตียนนาจ้าจีเนี่ยบาร์เรเลเตียนนาจ้าจีตัวตัวเจมียาเตียนนาจ้าบุสราเลตัวรักกูรู้อะไรบ่โน่เตียนนารอบุตรดาลีเรียร์เองบุตรดาลีเรียร์เองกูกูกูเชิงทูจีบีรอตัวพิโรดาลีเนี่ยงานลุยเดนีดลามันยิบุลาเชิงทูจิโลไม่ยาวละยาร์ ตัวบ้ากูเลยไปเช่นทูจิโลยาเลยอ๋อตัวนี่ละไทยน่ะที่ดียาเรเนี่ยที่โลนี่เอล่ะที่โลพิโอทาราเรเนี่ยอ๋ออังเวงกุญยาพี่เอล่ะโลดูดูโรเซมยาจีบีโรกูกูกูเลยเปลี่ยนโลยาเลยตัวบ้ากูเลยอาจารย์เบลุไม่ยาวละยา
Erajang, Tiana Biame, Palupia, Tiana, Pawin, Shibaya. Gay Nodabaga, Tia Hobiame, Yojiwa. Tia Hobia, Tia Horesura, Mano, Kuditare, Badai, Adigo, Durubago, Piambio, Piar, Arabaluda, Tia Hora. Lugale holo yare, puni yangale, holo yare, senyadagale, holo yare, chandadugale, holo miaula, ya. No miba pchene, tadamigo, piambiolo yare, puni pchene, kodabi, uzengeri, kuingeri, piopialo miaula, ya. Era laudadi, palaudale, lupioro, a deep yenyago, lessen gambira, palauda, deep yenyago, lessen gambira. Kaunne amuigo kuya naula naundago bira pshete dwejaon. Tanenamiya tiya hobibu ludalama lula lure. Pauyin kubaya ke nausundabagaro yichi zumbo. Amye yu mankanya me yochiba. Amye yu mankanya toturozemiya loka ma shire yao. Amye yu mamamangu pane achigan chintu jile lubyora. Na pane be jiba re. Kauna low yin, kaunju yare, makauna low yin, makaunju yare, sure, eri a mien li money, eri bogua, shisabi, mame bogue, eri a mien, mamma maya de, eri bogu, ma on lopo, dorogo, kayen lime, logi bienyaga, balope, bueri yaya, balope, bienyari, tete, penangamave, dwabi, dentare, bogue, chipchip, a mien you mamuguda, chikamatai, eri bogue, sita. Alway dwi rari, alway bio rari, alway lau dari, macam ni mula, macam ni. Era jamu tu dulu zaman luda rai, amye ayu mampu luda lama lula. Kau na luma, kau nyu yare soye, ma kau na luye, ma kau nyu lama jauh deh dua jam, tu le siang, ku le siang, macam tu ame. A kau suku ma lama kahne bogo, a jauh juku ma lama kahne bogo di. A ma bau mian suaku, lau ni oma be. Era jamu tu dulu zaman. Amin, you mampir apa wago? Shaulan dapul le melula, lule. Era jamu bongkan ni cijen esui. Ara tiap panapa, seva nyampinya cijen ya panapa, leva. Era subang biro mau nyam bongpi sure day. Nyam le pi on, bong le pi on. Ari tiari ne ni nitan dapul melula. Nyam cijau kena leva biotare. Pinyasi durogangu. Miwa sikaya me, pinyasi dura gaunye zagao, natonga me, saitha gaunya me, titha re dai, laina chintonga me, daga nyam pinyasi jao. Bongan bibi, bongan jijao nga, kona biore, seva, pigan sonjaya me, kujendaya gaunya me, teya lungan lawa me, nao jiduro go, yodhi lezaya me, viya visa lawa me, miyadan biwaya me, taru khoya me, Tia na bea me, piyan biro tia piyo piyaya me, amin ayu piyawa. Era di bongkan jijau ne, era jamu. Sabi ma nyan jijau ne, bongkan jijau. Era miu sira pshita dwa jau. Nyan yo bongkan yo jiyao, ku piyo piyare tia ro miyane anji. Bawa ne dhamma tatate cha aung. Ni taing jintung lai na tate duro gao miya. Pshita pasi kundati. के ये जग वाले कायना बिरो ये जग चाया हो आलू में लाइस वाले आओ अश्यम्पया तबी रो मारु दी कंगो लगाओ कंई अजोगो लगाओ पया दया तंगा आपसे Tumba monswa, yaranago lagao, yongjiva gondi pshye yue, shewuswa, taranago, tumba nendagawa, ngabado, tilaro miyaku, jendong khanyu, saudija bagong I, asyemya phya, tumadaba, Tabirodo yi, tayarana, yadayabhi, muinik mingalanai, sayaro, tangaro, asyimya du'a, mumya la swado,
Swankhebwe Bozenyada Abhyabhyadugu Ludamba I Sakkaba I Ashimyabhya Idubhyuya Myabonyajau Chamya Iji Bimemidi Shwebjitocha Lamagophe Yauya Balu Totu Bawa Jinle Yale Doka Bida Yama Abba Magang Hudamya Madwe Yabe Taba Isa Mingalagu Jwega Darai Yazido Yenne Yaku Piu Piu Damya Nya Bhagagu Miba Saya Miutahane Koma Saunja Kozao Naka Ayen Saywe Siddhamya Lungzo Pondong Zadde Pshipshit Damya Vinne Yaru Yajya Bhaze Pinga Vedi Nyatwe Daru Khozida Alo Jajya Damya Amya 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 Yuro Mujya Bhagola Dadu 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 Alo Jajya Damya Amya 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 Yuro Mujya Bhagola Dadu Dadu Alo Jajya Damya Amya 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 Yuro Mujya Bhagola Dadu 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 Dadu